syniad mor ddifyr, dwi'n meddwl, just, a mor bwysig. A mae o bron yn sioc I fi bod ni fel diwylliant ddim wedi wiroedd y sylw at bod. Achos mae BSL yn rhan o Gymreigdod, a yn dallad bod o'n rhan, da ni ddim wedi rhoi, wel, da ni ddim wedi rhoi hana digon o sylw bo, o blaen, a ddim wedi bod yn gynhwysol falle. Hyd yn oed y rhai ohono ni falle fi sy'n ystyried yn hynny am bod ni yn gynhwysol o bob matha o bobl o fewn sbectrwm Cymreigdod. Ond mae llenyddiaeth I fod I adlewyrchu pawb a dylsa pawb allu gweld eu hunain o fewn llyfrau Cymraeg. Ond yn deud hynna I gyd, dydy hwn I fi ddim yn teimlo fel prosiect sydd yn cael ei fforsio neu'n cael ei wneud am resymau. Heb unrhyw reswm heblaw am achos bod ni eisiau wneud o. Mae yna lot o lawenydd ynghlwm o'r prosiect yma, a mae hwnna yn rhywbeth sy'n teimlo ar anisgwyl fi yn yr, amgylchiadau yma. Da ni'n mynd o er mwyn ticio'r y fox. Da ni'n mynd o'r bod o'n wyl. Trwy creu llyfr, ni'n gallu dangos y ddau yn dod at ei gilydd, iaith arwyddio a Gymraeg. Felly mae yna bydd plant yn gallu darllen y Gymraeg yn y llyfr a weld y BSL ac yn teimlo trwy'r llyfr, mae'r llyfr yn dangos stori nhw ar wahanol dwyllant sy'n ganddo nhw. A dwi'n meddwl fydd lot o ddiddordeb yn. Ia, un o'r pethau oedd yn syni fi oedd ffordd oedd Gymraeg yn plethu yn eitha naturiol I fewn i'r sesiwn gawson ni a bod y Gymraeg a'r Saesneg a BSL yn gweithio mor hawdd efo'i gilydd mewn ffordd. Ond dwi'n meddwl cyn I fi ymgymryd ar prosiect yma, doedd gen i ddim syniad am ddim byd I ymwneud efo BSL a heb sylweddoli cyn lleiad mae o ar gael yn Gymraeg a'r berthynas efo Gymraeg a BSL i'r angen gwaith. Mae rhai yn defnyddio BSL, mae rhai ohonyn nhw'n siarad, a roeddwn i ddim yn siŵr sut fydd yn gweithio heddi. Doeddwn i ddim yn siŵr sut fydd yn ymateb I chi siarad Cymraeg. Ond roedd y pawb wedi yn dofi, roedd y pawb wedi yn defnyddio, jyst yn teimlo, ie, yn hapus iawn I weld nhw yn cymryd rhan fel yna. Mae'n difyr I fi fynd o mawan a trio gweithio ar hyn I greu llyfr achos nes I benderfynu dod yma heb unrhyw fath o gynllun o ran greu llyfr achos dwi'n teimlo reit gry ar ôl cael gyfarfodydd Zoom a felly efo pobl sydd o lot mwy o brofiad na fi bod yr syniadau'n gorfod dod gen y plant achos bod nhw'n meddwl ar brofiad Mae sgynna fi ddim, felly nes I jyst bod yma a jyst chwarae a wedyn fyddai mynd o yma gobeithio yn dall chydig bach mwy o rhywbeth erbyn adeiladu llyfr ar hynny. Ie, mae un o'r pethau mwyaf gwerthfawr hyd yn hyn I fi yn y broses yna. Da ni reit ar ddechrau'r broses, wrth gwrs, ond yn rhywbeth y mwyaf gwerthfawr ydy, dwi'n gorfod gwynebu lot o rhagdybiaethau, the prejudices fi fy hun.
achos rywsyd oedd gen i ryw syniad yn dod yma o greu rhywbeth am nerfusrwydd a dipyn bach o anxiety o fynd i fewn i fyd sydd yn clywed. Ond ar ôl trefio amser efo nhw, mae o'n gwffio fi fwy tuag at just creu rhywbeth positif, hwyliog, hapus. A dyna ni, mae'r plant mor hoff o chwarae, a'r hwyl, a sut maen nhw'n cysylltu â'r llyfr, dysyniadau di, syniadau nhw, defnyddio dwyllau Cymraeg a dwyllau byddar, a i'r nhw fi bod fwy gwaith mor hardd o bryfer. Dyna beth ni wedi eisiau gwneud. A bod y ddau yn perthyn iddyn nhw, bod nhw'n gallu hawlio unrhyw ddiwylliant maen nhw eisiau. Ie, dyna ni.